Upper Hamjop kacheleng atovar along pangthek thekthe atum rong kesengji pu amen pen nampi keparom ajok hadak kedo barim rong arat atum kekam khedun. Non akai monit kechan kejarbom ajok kedo athai ave, kethak athai ave pen longle phelang kave pen ajok konat ma nampi kebitan lote rong kesengji aphan nampi keparup lapuson kaiketa ilitum arjulongver. Lasonsi Birla pen rong plimplam kepaplathor atovarpi Upper Hapjan Sibunthiba anampi along kedamtang irurui ni aphrang pangthek thekthe atum nampi parumdamlo. Birla pen rong plimplam kedam atovarpi Upper Hapjan Sibunthiba anampi along kedamtang irurui ni malom pen pangthek thekthe atum rong kesengji pu amen pen nampi parupdamlo. Laso ajok hadak kedo barim rong asor atum pen khamkhe dunlo. Athe hadak kedo barim arong arat atum halabangso anampi ko-an ne arni penta rengbomlo. Halabangso anampi pensi hadak kedo barim atum thenglang, lo han, cho arki phejo aphan kenangji ason, amung chojun choku ahut kenangji ason, chomkan ahut kenangji ason pen chenglok sonsori ta bangso anampi along pensi longponlo. Anchot ta kali hadak kedo barim arat atum keduk der ajok halabangso anampi alongsi sai tiki pen han haihui Birla Diphu ahithim along nangchojordun pen sitame cheparengbom atum ta do-olo. Bonta non apor ahut rong kesengji pu amen pen hadak kedo barim rong asor lapen rat aphan arjuje pin pen bangso anampi keparu ke ningduk piklo pusi hadak arong arat atum chethan. Lasi labangso anampi along ke madule rong kesengji pu amen pen nampi nangparum pusitame nelitum ke mantune ta chedondun thekthe lapen pi thekthe. Bonta sorkar pen PHE PWD Medical Sub Center School haihui jongsi nangpiji pute sorkar aphan ke pekji pusi hadak kedo barim arong arat atum pen nangpachinidun. Anparta ephrang kevangjilang apor sitame madu abangphu abangphi le lapuson klem pusitame hadak kedo abarim rong arat atum pen chingki chethan era phisi klem nangji puta pherangke athengno nangpachinidun. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Havar hapat kelang atum aphan sitame alanglitum aphansi choningrilo. Alanglitum pen angsong pen nangkerapdunji aphan sitame alanglitum aphan choningri parviklo. Lapen forest atum aphan sitame laso keduk akhei aphan, keduk arat aphan kepachoji aphan, laso nangkerai pidun thekji aphan sitame alanglitum aphan sitame choningrilo. Lapen ha aphrang pen sitame phusar phisar akhei ahut pen sitame laso ariyap ke laso atalom kedo arat atum aphansi laso ariyap so malom masapso aphan ke la pangjok kanglo. Hala kini lapu chen kesan ahut sitame laso arat kepachoji aphansi laso atalom latum thik kanglo. Lasi ladak pi pulo ho, lake kiba lason hedi, central alongle kalilo lake, la le council under lapusonsi pu kanglo. Lasi nangtum ladak chonon, ladak lo han churinon, theng han churinon pusi alanglitum halaso ahut phusar phisar ahut sitame nangjong kanglo. Lapusi nelitum ke la ko-an ladak alom alam ataro atalom arong an ke nelitum ke laso ariyap si cho akhapronglo. Lasi choningri parviklo, la arnivang kevang a-ik atum lapen angjir marli atum aphan sitame choningri parviklo. Lasi pini pen nangparak alanglitum ladak nangkachesongsedetji aphansi alanglitum aphansi choningri parviklo. Alanglitum jakong kethe pen keber, apok kethe pen keber pu lason abang ke suliledetji. Alanglitum chinghon nangji, alanglitum chini peme, alanglitum aphan theklong peme, alanglitum longle phelang ave pu lapu puvoiphit sitame alanglitum agari amotor pen ekdom abut pen asut pen akeng-op kangchim pen alanglitum vanglo. Lasi nelitum rong asor aphan ye thangnat akaphere akatherak ta ave alanglitum. Alang plot pensi alanglitum nangchoklemlo. Lasi jo halapu langroi ari, langroi ari tikilo. Lasi langroi ari katiki ahormu sitame alanglitum riyap pusi alanglitum pukoklo. Sitame hapu an ke nelitum ke unclass kechotiki bom lapuson. Lasi alanglitum klemlo. Lasi pini neli nanglitum along lam nangkachoningridun lapen kethan alam la-ansi neli lam paklang thekchotlo. Neli kechini ateng abangke matro Diphu pensi kevang pu aphan puchot nelitum amuka amuka pu abangke nelitum chinine. Lasi nelitum abangke ahokpet alam ke lahan je, nelitum abangke monenphi ladak laso angnan nangkepanpedetji aphan lapen penap pen aprak ke kevangvedetji aphansi alanglitum aphan choningrilo lapen nelitum arat sitame ladak abangke pekpon thekthelo. Jitu la July first second week along pensi nangkecheng. Bang ko-an bak doji? Alanglitum kecheng ke first ko bang 20 bak doji, second time bang 50 bak doji, Lapen non third time abang ke bang 200 bak doji. Neli labang ke chinine mane arnivang si kaprek kaprek ke ma. Pen kopipi aparty tong tong kevang ne seta neli bang chinine amonit monit tumi aji. Apar Hapjan pen chenglok, Lower Hapjan, Sibun Siba. Kedo-o arat itum chingrum alamthe abang ke muhes tame secretary akehai pen chenglok, so-arlo ahin pen ningje ponlo. Ahok lo tema. Labangso riap alongle pusi ilo tame laso riap alongle abang ke pini an amonit atum chiniji labang ke rong Karbi arong si komthiplo. Karbi arong angbong si dolo. Labang ke riap tame si rong isi atalomso chot. Laso atalomso along si non penang an Karbi kaprek kaprek ahavar, Karbi Anglong kaprek kaprek ahavar pen vanglo. Je laso alongle labangso anampiso along rong rup kekimji pusi nangmang pen kedamtang hithi rui, ruini angbong penang an ladak netum theklonglo, lasi labangso along abang ke netum ta labangso kadokholji aso rong rup kimji pulo ma netum ta kedo barim rat pen chenglok, rong asar pen chenglok, lapen nelitum sorkari gaonbura ta chedondun thekthe binong labang ke. Lasi choningrilo, nanglitum komaine kamena inut abang nangchurung, nangchurung kokok tahai, tame laso kachurung abang nanglitum kroidunde thip pen labangso along pini pen apara kevang pini aji aphansi choningrilo. Lapen labangso netum kopi apotsi netum laso alongle rong rup kim longle kopi apotsi tumi pulo. Labang muhet kedamtang banghini so-arlo ta ningjelo lapen secretary tame ningjelo. Je laso atalom along, astu atalom alongsi netum so Karbi atum penang an netum Karbi Phaju pen chenglok, Chomkan pen chenglok, itum lo han theng nangkok, kithi yang tame theng nangkok. Ladaksi netum dia de ton asor pen ta vang. Diphu ton pen dak lo nang-en, theng nang-en lapen Bokajan pen ta vang. Bokajan chuning he tame la Sokpam Pardin Chomangkan tame dak pensi lo ponlo, henru keponlo, theng keponlo. Netum bi thik pilo lapen laso alongle along netum ithi rong pulote, rong arat pulote dak chenong pareng nangkok, chelong pareng nangkok, bi pareng nangkok, laso alongle alongsi netum arnivang tame kaprek netum Karbi dia delo kaprek kaprek akhei tame chenong chelong bi pareng anke laso alongle alongsi chepan bomlo, mane arnivang ta daksi lo bomlo. Athe methang abiri along ke chenong bi ta chelo chelo nolo. Pute lake athang ka chosom ta hindolo, lasi laso alongle alongsi arnivang tame pachepan bomlo, kok bomlo, vi bomlo. Lasi choningrilo, neli kaprek kaprek lam nilam oilo, muhet kedamtang nilo. Lasi kadokave laso alongle kadokholji rong rup kimi aphan ta neli ahin pen, rat ahin pen choningri thiplo, pini pen apara nangtum kevang pede aji aphansi neli ahin, neli sorkar gaonbura lo dak Upper Hapjan area, neli men Rupsing Hanse, lasi neli ahin tame nangtum aphan choningri parpiklo. Kardom.